Oh, mais ça gazouille par ici. Sûrement un parterre de violettes. Oh, mais si fort. Pardi, si c'était propre, ce serait pas là. T'admets tout de même, y'a pas à dire. Il chagrine mort ton linge. Oh, vaisselle, vite, vaisselle. Je vais m'évanouir. Dis vrai, mon bourgeoise. Bon, ben cette toile, une vraie saloperie à laver. Mais en passage, c'est encore pire. Ça colle, ça plisse, on s'en sort pas. Bah dis donc, tes torchons, je sais pas qui ils sont, mais ils ont des gueules à avoir essuyé le cul des poulets. Ils doivent en passer des choses dans ces draps-là. Est-ce que s'ils avaient une langue, ils en auraient des choses à raconter? Ça doit défiler là-dedans, hein. Pire qu'au 14 juillet, et tous se gardent la foule. Mais qu'est-ce qu'elle fout, cette bonne femme, dans son linge pour le mettre dans un état pareil? Elle fait du tricot. Alors elle file un mauvais coton. Vous êtes vraiment terrible avec vos ragots. On dirait que vous avez taillé votre langue en lame de couteau. Pourtant, vous n'arriverez jamais à la cheville de la mère Clémence. 50 ans après, elle est encore toute présente devant moi. Avec sa gueule de souche, boueuse, ridée à faire peur. Dans sa face, et avec ses yeux qui bougeaient. Rien ne pouvait lui échapper. Une sacrée bonne femme, hein. Un peu devineuse, un peu sorcière. Ah bah non, mais dis donc, bah fais comme chez toi, vas-y, te gêne pas. Tu prendrais pas mon linge pour un essuie-crotte par hasard. Excusez-nous, Julienne. Oui, bon, avec tout ça, je sais plus où j'en étais. La Clémence, celle qui savait tout. Oui, ah oui, ah, elle en savait long sur les gens. Sa spécialité, c'était de lire dans le linge des gens. Ouais, ouais, c'est comme je vous le dis, il y en a des juste dans les cartes, d'autres dans les tarots, le cristal, le marc de café. Eh bien, elle lisait dans le linge. Tu lui donnais une chemise, et hop, elle la tournait deux fois, devant, derrière, et c'était parti. En deux mots, tu connaissais toute la personne. Ses idées, son caractère, ses manies, ses habitudes. Ah. Et je suis sûre qu'elle se trompait jamais, hein. Ah, elle ne se trompait pas. Je la reverrai toujours. Le nez en chasse, les narines papillotant, la lèvre retroussée,